ဘဝစရာအမှန်တမ်းထူချရဲကုသကောင်းမှုစရာလဲမျိုးစုံရှိတယ်ဒါကြောင့်ကုသကံရဲ့အကြောင်းတရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သိရှိနားလည်ကြရအောင်ကံတရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ထူချရဲကံမျိုးကထူချရဲအကျိုးတွေကိုပေးတယ်ဆိုတာသိရှိနားလည်ဖို့ဒီတော့တန်ကိုမှတ်သားနိုင်ကြရအောင် ယသဗျာကခေါတံပိမြို့ခေါတိတယံကျောင်းမှာသရဉ္ဇုံနေထိုင်တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခါမှာရှင်နုရုဒ္ဓဟာလည်းပဲယသဗျာနဲ့အတူသရဉ္ဇုံပြီးတော့နေတန်ရာဌာနအဖြစ်တော်တွင်သို့ဝင်ရောက်သွားပြီး တပါးရဲ့ကိန်အောင်ပြီးတရားနှလုံးသွင်းပြီးတော့နေတယ်တပါးရဲ့ကိန်အောင်နေဆိုတာကိုပဋိသန္လီနသို့မဟုတ်ပဋိသန္လာနလို့ခေါ်တယ်ထို့ရောအာယုန်နေစီစိတ်မသွားစေပဲကမ္မထာအာယုန်တစ်မျိုးတည်းပေါ်မှာစိတ်ကူရှက်တန့်ထားပြီးတော့နေထိုင်တာကို တပါးဒီကိန်အောင်နေတို့တို့သုံးနော်တရားနှလုံးသွင်းပြီးတော့နေတာတော်တယ်မှာနေတန်ရရက်ဒီမှာအဲ့ဒါလို့ရှမ်းနေရာနေထိုင်နေရှိကြတယ်ခတ္တမိပြီအနိနာတော်တယ်မှာအဲ့ဒါလို့နေထိုင်တဲ့အချိန်မှာမနာပကာယီကာလို့ နာဘကာယီကာလို့ခေါ်ရတဲ့နတ်သမီးတွေဟာရှင်တို့တို့ရာရှိအောင်ရောက်ရှိလာကြတယ်။ရောက်ရှိလာပြီးတော့ရှင်တို့တို့ကိုယုတိကာရဝပြုတ်ပြီးသူတို့ဟာမလှမ်းမကမ်းမှာရှက်ပြီးတော့နေကြတယ်။အဲ့တော့နေ့အချိန်ရောက်လာတဲ့နတ်တွေလို့ဆိုအောင်ပါပေါ့။ များသောအားဖြင့်နတ်တိဆိုတာညမှာလာလေးရှိတယ်လူသန်တိတ်ဆိတ်တဲ့အချိန်မှာလာတာအခုတောဟုတ်တဲ့ဆိုတော့ရှင်တို့တို့ကတပါးတဲ့တောထဲမှာကမ္မထာနှလုံးသွင်းပြီးနေတဲ့အချိန်မနဘိုက်ကအိကဆိုရင်နတ်တိနတ်သမီးတွေရောက်ရှိလာကြပြီးရှင်တို့တို့ကို ရောက်ထားကြတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့သူတို့ဘာလို့လာတာလဲ။ပဏပကာယိကနတ်စရာ။နတ်ပြေ၆ထပ်မှာဘေဘုံကနတ်တွေလဲလို့ဆိုတာ။အထက်ကဓမ္မတော့ရှင်းပြထားတယ်။ရှင်တို့တို့ဟာအတိတ်ကာလမှာဘဝတစ်ခုမှာစကြဝဠာမင်းဖြစ်ခဲ့တယ်။အဲစကြဝဠာမင်းဖြစ်တဲ့အခါမှာ ရှင်နုရုဒ္ဓရဲ့အချမ်းအယံဖြစ်ခဲ့ဦးတဲ့အမျိုးသမီးတွေကရှင်နုရုဒ္ဓရဲ့ဆုံးမဩဝါဒစကြဝဠာဖြစ်စဉ်ကဆုံးမဩဝါဒပေးတဲ့အတိုင်းလိုင်းနာကျင့်သုံးခဲ့ကြလို့သူတို့ဟာအဲ့ဒီနတ်ပြည်ကိုရောက်နေကြတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒါကိုကျေးဇူးတင်လို့လာရောက်ပြီးတွေးဆုံပြီးရှင်နုရုဒ္ဓကို ခြေစွတင်ညောင်းခြေစွတင်တဲ့အနေနဲ့လာရောက်တွေ့ဆုံကြတာဖြစ်တယ်ပေါ့အဲ့တော့မနာပကာယိကနတ်စွာဖေဘုံကနတ်လေနတ်ပြေ၆ထပ်တဲ့မှာမနာပကာယိကနတ်ပြေလို့မရှိဘူးစတုမာရတောရိန္ဒယာမတုတ်တိတာနိဗ္ဗာန်ရတိပရနိဗ္ဗိဒဝတ္တဝတိလို့နတ်ပြေ၆ထပ်ရှိတာ အဲ့တော့ဒီမနာပကာယိကဆိုတဲ့နတ်တွေကဖေဘုံကနတ်တွေလည်းလို့ဆိုရင်နေမာနာရတိဘုံကနတ်တွေတဲ့စတုမာရစတုမာရစွာစတုမာရာစိကနမင်းကြီးလေးပါအုပ်ချုပ်တဲ့နတ်ပြေကတခုအဲ့ဒါကိုစတုမဟာရဘုံလို့ခေါ်ကြတယ်ပေါ့စတုမဟာရစိကတဝူးတဲ့အုပ်ချုပ်တာမဟုတ်ဘူးနမင်းကြီးလေးအောင်အုပ်ချုပ်တယ်
Sĩ dọc mà trả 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 sở đề nà mê nhì ổ chậu đế. Tù à bà tù rê ổ chậu đông xuê. À đi mô gà khô. Chuan chênh nè khăn đá bà nà đế gô ổ chậu đá tù. Khu kê rê nọ đu bì nhà. Nà đi bọc. Tù chín sở đế gà rê tì rê mô đế bình sá tì khá rô lù. Sao đi rê nà đi. Ấy nà đế gô ổ chậu đá. Đã ra thẳng nằm em. Sĩ em mà đi đi. Nhưng mà đó là sĩ em mà tôi ăn đi ra. Nhưng mà đó là trong bếp mà rõ. Huy rù lạc cả nằm em nó khó rồi. Tôi ăn rồi công bản đá sổ đấy. Giờ lâu bíu bíu. Phải phó mò. Ây dù sổ bì chân này ở sạch đấy. Phật đu rì gỗ châu đấy. Nằm em đã khúc sạch đấy. Anh nói về miền Nam mà rõ, huy rụp bạc khăn nằm em đâu khó rồi. Ấy đi huy rụp bạc khăn nằm em à, nà gà rì gô ổ chậu đà. Nà gà rì gô ổ chậu đẹp mềm chết. Miao phê chả rõ, cú huy rạ nằm em đâu rồi khó rồi. Vì tao vô nà nằm em đâu rồi khó rồi. Tu chả rõ, giác khá sở rồi. Phải lưu miêu sở gô ổ chậu đà. Không mạnh nè giác khá gà bạch trư vụ bọ. Giác khá gà rô bạch lưu rô bạch lưu bạch rô. Không mạnh chá rô, không mạnh đá chá rô, không mạnh lưu bạch khó rê. Tụi hạ bố bí rô, giác sạch chán nhau đê. Bạch lưu đâm yêu bọ nó. Yêu sô chí đàn nè bạch lưu chí đi. Ấn lưu nà mê nhì lê yọ. Ô chô đê. Sạch đưu mạ rê bố hạ. Lưu bí nè sạch bí rô nì rê. Đức bí nè sá lưu. Đức bí à. Phụ mát thạ. Nà đi sá lè đi sá đu mà rì nà thê mạ bà rè bò. À bè bông. Nghe yé bông trái sá. Trái sá bông nô nè. Sá sá nì rè lưu tư sô á mạ phía đê. Nà đi rè mạ lè bè. Sì yé rè nà đi sì rè. Ô tà rà mạ tà rù. Biyengara mātāru, biyengara mātāru sā. Emadamā sīnye jāre, pūmāsū nātīvē. Pyaidā miyūra maho pūtura sattu māre nātīvē, pūmāsū nātīvē. Tāyētasī asim miyūrīvā. Ari nātīvē, asādā emadamā shābālu. Lūrīgu phānsā bīrā, lūrī jvīrā mūrīrā gu. Sao vi sa ja re na di po. Adru vedu sa da le ra ma di. Duri ya, ma bi ya duri ya ra. Nga biyo di ne o di ve. Pi ra miya. Toto, na di na ra, biyo sun di nya ra le si de po. Adru, sudu ma re po ngat na di ya. Duri ne sa sa bi ne cha ra di. Nhà bia xì được. Rồi anh giáo nạn đủ, cháu giáo nạn đủ. Anh giáo nạn đủ, cháu giáo nạn đủ, cô giáo nạn đủ. Sao lại, ê, sao đủ mà đi, nạp bảo ngàn nạn đi về. Thế cái đó, cô nạn đủ là phiên đi ra, cô giáo nạn. Cô ấy mà phiên đi ra, cô cháu, anh giáo nạn. Cháu đi mà bí bí ra phiên đi ra, cháu giáo nạn đủ, thì nó khó lại đó, xì được. Tôi rồi, xong khai đã ra rộng hậu phụ. Tụi áo mà sao chả thả ra đó mà hậu phú. Ây cho mù tụi rô mít đà bụ mẹo quý đô xin. Tụi rô gô khim mên bí rô. Sao sao đà đẹp bụ. Ây cho mù tụi nát đi gô mẹo quý á rê. Tụi sao gô nè mít đà mạ. Ây tụi rô quán đi chả đẹp bụ gô đi. Mít đà tê quý bụ. Yê chi rê. Mẹo quý á rê. Nhá sao bây giờ khó rê. Ya datha devata atong tatan dekhina mariti. Koi ma si ni re, ko ni ba ma si ni re na de u re, miya ui ba re. Miya ui la lu si ni, tu ru ga, wa miya wanda aru ko vidro. Ko bo ma ta na san shang muri piu la re lu. Ta phaya ho ta re, te a re de ma pa re po, no? Rara asru ma re po ngan na de ga. Duri ne sasana.
ကမြေမှုတောင်ထိပ်မှာအခြေပြုတဲ့နတ်တိကြတော့တာဝရိသနတ်ပြေလို့ခေါ်တယ်မြေမှုတောင်ပေါ်မှာလည်းရှိတယ်ဘဝဉ္ဇမှာလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီအနေနဲ့တစင်တက်တဲ့အခါကြတော့ကောင်းငင်ဘုံမှာယက်တီတဲ့နတ်တိကြတော့ရှာမနတ်ပြေလို့ခေါ်တယ်ရှာမတဲ့ပို့ပြီးတော့အစင်းမြင့်သွားတဲ့နတ်ပြေကြတော့သူတိတာနတ်ပြေဖရာလောင်းနေ ဒီထိုင်နေရှိတဲ့နတ်ပြေပေါ့အနာရဝိန်သတိကြီးကတုတိတာဘုံရောက်သွားတယ်နေမာရတ္တိတုတိတာနတ်ဘုံရဲ့အထက်မှာရှိတယ်တတံပူရှိတဲ့နတ်ပြေကြတော့နေမာနာရတ္တိနတ်ပြေလို့ခေါ်တယ်နေမာနာရတ္တိဆိုတာဖန်ဆင်းပြီးတော့မွေ့လျော်တာကိုကြိုက်တဲ့ပုံစံနဲ့ကိုဖန်ဆင်းပြီးတော့အပြောင်းလဲလုပ်လို့တို့ကဒါလွယ်တယ်ပေါ့ ကိုကြိုက်တဲ့ပုံမှန်တဏ္ဍာနေပြောင်းလဲတယ်ကိုနေတဲ့ဗိမ္မာန်နေတဲ့ကိုစိတ်တိုင်းကြချဲလေမောမန်နေကိုရုပ်ကိုလည်းပဲအမျိုးဆုံးပြောင်းလို့ရတယ်လူပြေမှာလည်းပဲပြောင်းကြပါတယ်မိုက်ကယ်ဂျက်ဆန်ကအသားမဲတဲ့လူကဖြူအောင်ပြောင်းတာအဲ့ဒါမျိုးပေါ့သူတို့ကတော့တကူနဲ့ပြောင်းလူပြေကတော့သွားပြောင်းတယ်လေစေနဲ့လုတ်တယ်ခွဲစိတ်ကုသတယ်အနာခံပြီးတော့ပြောင်းကြတယ် အဲ့ဒီတော့ဒီမနာပကာယကနေမနာရတိဆိုတာကိုယ့်ကိုဖန်ဆင်းပြီးစိတ်တိုင်းညဖန်ဆင်းပြီးတော့နေနိုင်တဲ့ဆိုင်တတ္တိရှိတဲ့နတ်တွေလို့ခေါ်တယ်ဝိသကာကြောင်းမကြီးอ่ะအဲ့ဒီပုံရောက်နေပြီနော်ဝိသကာကြောင်းမကြီးอ่ะအဲ့ဒီမှာရောက်အဲ့ဒီမှာရှိနေတယ်ပေါ့ခုအဲ့ဒီနေမနာရတိနတ်ဘုံကိုပဲမနာပကာယကလို့လည်းခေါ်တယ်မနာပဆိုတာ ကိုကြိုက်တဲ့နှစ်သက်မြန်လို့တဲ့ကာယပုံပန်းတဏ္ဍာကိုရဲ့ဘောဒီကိုရဲ့ရုပ်ပုံလောက်ကိုကိုကြိုက်တယ်လို့ပြုပြင်ဖန်တီးလို့ရတဲ့နတ်လို့သူဆိုလို့တယ်ပုံစံမျိုးမျိုးလုံးနိုင်တယ်ထိစိုင်မျိုးမျိုးနဲ့ထွင်ပြီးတော့ပုံစံမျိုးမျိုးနဲ့နေတယ်အဲ့ဒီတဲ့နောက်ဆုံး ပရနိဗ္ဗာန်ဝတ္တဝတ္တိတို့ခေါ်တယ်သူကြတော့ကိုယ်တိုင်ဖန်ဆင်းတာမဟုတ်ဘူးသူတော်ဘာတွေဖန်ဆင်းထားတဲ့အပေါ်မှာသွားရောက်ပြောင်းမွေတာသူကသူများကပြင်ထားရင်သူကအဲ့ဒီမှာသဘောကျပြီနေတာဘာနဲ့တူလို့ဆိုဥယျာဉ်လေးလှလပပါရှိတဲ့အချိန်မှာလူတွေကသွားပြီးလဲကြတယ်ဥယျာဉ်နဲ့အဲ့ဒါမျိုးပေါ့ပရနိဗ္ဗာန်သူများလှုပ်ထားတဲ့ပုံမှာ ဆိုင်စီရင်လက်ကြည့်တယ်ဆိုတာနဲ့သွားတူတယ်နော်ပရနိဗ္ဗာန်ဝတ္တဝတ္တသူများဖန်တီးထားတဲ့ဟာဘောကိုသွားရောက်ပြီးတော့ချီရှုကြတာလူတွေကတော့အဲ့ဒါတကယ်ပရနိဗ္ဗာန်ဝတ္တဝတ္တိပဲထူးထူးဆန်းဆန်းအနုပညာဖန်ဆင်းထားတာတွေကိုသွားရောက်ပြီးတော့မွေးလျော်ပျော်ပိုင်ကြတယ်ကြည်ကြတယ်ဖန်ဆင်းထားတဲ့အတန်မျိုးမျိုးတွေကိုနားထောင်ကြတယ်အဲ့ဒီသဘောပဲ ပရနိဗ္ဗာန်ဝတ္တဝတ္တိမှာမနတ်ဆိုတာအဲ့ဒီမှာရှိတယ်။ဒါပေမဲ့သူကပယင်းတော့မဟုတ်ဘူးအကြည့်ကဲမဟုတ်ဘူး။အဲ့ဒီဘုံမှာရောက်တော့လဲသူကအချင်းစရိုက်ဝါဒနာကသူများကိုနှောက်ရှက်ခြင်းနဲ့ဝါဒနာရှိတယ်။တပိုင်းကတော့သူကုသိုလ်ကောင်းမှုလုပ်လို့ရတာ။တပိုင်းကတော့သူရဲ့ဝါဒနာဖိစရာသူကနှောက်ရှက်ပေးခြင်းနဲ့စိတ်ဓာတ်ရှိတယ်။ သူကတော့ဝတ္တဝတိနတ်မင်းမဟုတ်ဘူးနတ်မင်းကြီးကနားမထောင်နဲ့သဘုံနတ်ပေါ့အဲ့လိုဆိုတယ်နတ်သဘုံအဲ့တော့နတ်ပြေ၆ထပ်ရဲ့အနေထားအဲ့လိုရှိတယ်အဲ့တော့မနာပကဟိကနတ်ဘုံဆိုတာဝိသခရှိနေတဲ့နိဗ္ဗာန်တတ္တိဘုံကနတ်သမီးတွေပဲဖြစ်တယ်အဲ့တော့ရှင်နုရုဒ္ဓရဲ့အတိတ်ဘဝမှာစကြဝဠာမင်းဖြစ်တုန်းက ရှင်နုရုဒ္ဓရဲ့စကြဝဠာမင်းကဘဝတုန်းကဆုံးမသွန်သင်ခဲ့တဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကိုပြုလုပ်ခဲ့ကြလို့အဲ့ဒီနတ်ဘုံရောက်နေတဲ့နတ်သမီးတွေကကျေးဇူးတင်ကြတာကျေးဇူးတင်လို့လာရောက်ပြီးတော့တွေ့ဆုံတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ရှင်နုရုဒ္ဓစီရောက်လာတဲ့အခါမှာရှင်နုရုဒ္ဓကိုရှောက်ကြတယ်ရှင်ဘုရားနဲ့တပည့်တော်တို့က မနာပကာယိကဆိုတဲ့နတ်သမီးတွေဖြစ်ပါတယ်တဲ့တပည့်တော်တို့
chất tông nhân này bắt đầu bị rồi. Tuy là rồi, cô sẽ đại nhà, phản dân nó giả bà đấy. Chất tông nhân này bắt đầu bà rồi. Tôi rô chạy đấy, ở ta yào, chất chim bèo nó giả. Ở ta chú ra mà chạy phú sư, ở ta hoa lê chạy bèo. Tôi mô, ở ta nhu lê phía chạy này, chất chim bèo nó giả. Cô chạy đấy, ở ta yào, bèo nó giả. Chất chim bèo nó, xí nè bèo nó mô, nó. Say nè bèo nè tụi cô chạy đẹp bồn dạng đi. Đó là rõ hậu đá bè. Đủ rìa chá rõ xê hẹ khu nhì bà đi. Đó là vì rõ đùa à mẹ yàng ô chân lô xì. Hồ à mẹ yàng xà lô ô ô cú ô thà lô xì. Đó là ta mẹ đẹp bồn dạng bọc quá. Mấy cà gà lè miêu dông truyền thà ra đi. Nà khá nì sô dê sô ra lè. Nà khá mẹ sô dê lè xì ra bè. Anh đi lên phòng chạy để hào lâu lâu giờ rồi đi nằm tâm ý rồi tôi chạy để đá giàu tôi chắc chắn giàu lâu giờ đấy ta đã khử nói được hả tôi chạy để tăng ta đó đo đâu nguyên nào vậy nó tôi chạy tăng tăng nhiều rồi tôi chạy để tăng chắc chắn giàu lâu giờ đấy tăng nhiều rồi giàu lâu giờ đấy. Nào nó cứ vào đó. Sự chán nản mù, cố chán nản mù sợ ra đi cố lên về. Chán nản tu khá sợ ra ở đây. Tụi nó chạy đẹp bông giản này. Tụi nó béo nó giả đấy. Ây tông thả nạ. Chạy đẹp ở ta giáo. Chạy đẹp ở ta. Chạy đẹp ở nề thả. Ê ra vô. Chạy chân gì tụi nó béo nó lưu. Sẽ nảy bà đấy được. Xin nó rồi ra vô sao đẹp khá chạy. Ai bảo mà tôi rồi, lâu rồi già rồi, lâu sau đó xin lâu rồi đã cả, tôi sau đây thì cả ông nát thằng ấy, bây giờ cái nào mà béo, tôi béo là nát thằng này bị rồi, ai lâu lâu này này lâu, béo là này, xin đại đi bộ rồi đã cả, xin ra lại đây, tôi là đây xin nữa rồi, phải lâu giàu này này là đây đồng tiêu, xin lâu rồi đã cả. Ý, tí rô sô rô xin, tí rô hà, ạ tà nhu lì rì, vô thà rè ô đìa lè nhu yàng, văn sạp xiàng. Vô thà rè ô gà lè nhu yàng, xin thà rè tà rà rìa lè nhu yàng. Ả kô nô nhu yàng nì phìng kào mạ vè rù. Xin thà lè đè kà, ạ lù hà nhu yàng nì bèo ngà rè. Nì lá sô rè tà gà lù ngù, nhà mạ lù ạ nhu lù bèo mì mè nù. Yên lì chà rò bà lù lù bèo nè. Ở bia yong phiền, no? Plu lu phiền. Mà nó đi la sở ra. Ở yong yên yên, yam yu sở lu rè bọt tù ra. Tất cả đời chá rò, sinh yu sĩ đề, hoa yu sĩ đề. Nhu miêu sổ, ni yu sĩ đề bọt. Rò đi la. Ở yên lì lù rò, plu lu phiền nè khá chá rò. Ở bia yong phiền nè. Nhân sở bia yê, yong chi rò nè chi mê sở yên, ni la sở ra. Sân sân đồ ngã đi thuật đệ yếu, mẫu sĩ gà thuật đệ yếu. Ở đó sử dụng, xa mẹ ngã Ấsha này ngã ta sử dụng ấn nếp. Ở đó ấn nếp của lệ ní lá lưu khó rẻ lưu, thử dụng mất tên nạ bộ nó. Ấn nếp yếu, xa mẹ yếu, phải trông yếu khí ta xa. Phải trông yếu khí ta. Ở đó mưu lưu sô yên là giả lệ bộ. Ấn khu khí lệ lưu đi á, ấn nếp yếu đi vô chạy lệ lý. Này yong chai chai này yong ode du đi xin. Ero eri nát the media lê. Xin nữ rô ra sạch gù lê tân nè đi nè tù rô. One set ni yoni ni yong ni pia tòa rê. Nga xin nè xin nữ rô ra bion bì rô sạch gù lê. E ni yong ni pia tòa bì. Tao đi ka a wa yong ni pia ngon ma vê so. Chè chè nhì bion lê gia ra ni yu ria gong nong wa pia tòa bia. Ở ta gà lè ở hòa yong, ở hòa đi gà lè ở hòa yong, xin ta rè, xe rà nà bí xì rè lè ở hòa yong. Ở đó nâu rè gà, ở hòa yong phía rè gà, tù rù bió rè đánh lâu rù yà tà bè sù bì, xa xin ta rè, nì yong phía ngó mà bè sù, á lô hà nì yong phía tà bè. Nâu rè gà, á lô phía yong phía ngó mà bè lù, xin ta lè, phía yong phía tà.
No, nila pida lohida orada. Ayong limiu. Ayong limiu piong. Da sabi ya ayong limiu lusura. Ya sabi ya ye. Xiao ji ro de ma le nila pida lohida orada. Anyu yong, awa yong, ni yong, piu yong. Ai lu na de vidia che che yong piong da le kama. Xin nữ rô ra, yếp xây cụ tự rô tị. Xin nữ rô ra, đuôi lại thả nè tự rô biểu mì tạp chết ta. Xin nữ rô ra, yếp xây cụ tự rô phát nảy. Xây cụ lại thả nè về rô xa biểu mì tạp. Ê rì lù, chú yông biểu mì rè khả mà. Tự rô phá lâu đường xô. Ê nà đi rè gà, nà tù vi đeo gà tự chân xô. Nà tù vi đeo gà kà. Nà tư vi đeo gà lạc hồ tì. Ây nà mà tư rô á. Chá chê phản đi lại chá. Gà tư gà gà tư chân sư rà lưu á sô. Rà lạc hồ tì rà lưu á tì. Ây rì tư rô tông yon lô lại đê. Khi đá tàng đi hà. Tư rì á ngà miêu. Đà phà bê xì, nà phà bê xì. Tại vì nè chết hả rè xì. Nà bí rô, bà lù y lù hà miu. Mô lù yà rè bà lù y lù, nè rù lù hà miu. Nà bí rô, lạc quen lù lù hà miu. Ê rì, tù rì à ngà miu. Đà xì khê kà tì rà vò nó, tù rì à ngà miu. Ê rì, tù rì à ngà miu yè ạ tăng. Tù rì à ngà miu gù, chuan chân nè bố gù rì. Mô lại đè khả mạ. Atanga nongku taya viro. Chinubwe seha nemon dwa lao. Shimun dwa lao. Ataniya vedama kaone. Turu kaani ro turu kanaguma wosintare. Sendazari ye atang. Erari ale. Tikaiku sikai wakai. Kare ataniya le twala. Ero emadama. Yang saya ni, karale labare, tercium surane, kena duriya dani ini. Ebe nama lain dia ni cuman so, cara repukua, si mubiro, pakai bau mata di miao, di nama mama, ni mo doare, ane tahu yau di tiao, sesi nai ni. Ene lu piala dia kajaro, si nuru daga. Đã khá rồi, tôi rủ lâu quá, nà lâu mà tôi nọ vũ. Tôi rủ xin đưa rồi đã gặp, mà ta ra vũ sư đệ đi về bà. Tôi rủ bè cụ lâu quá, ai cũng chấp lại đi. Ở đây cụ, anh nữ rì rì cụ thanh châu lại đi lưu sư đi. Còn nà lưu tôi rủ cháu ngủ mất sinh ra rồi bè nè lâu quá. Tôi rủ cháu ngủ khó nè anh đi thốc lại đi. Ở đây tôi rủ xin đưa rồi đã bà, bèo mà là lưu. Kāpya jāra bō tībēyā. Tībēyā rūngā tāyāsē nīyālē sīrō kāpya jāra. Sīnūrū rāgā lōngvā nītē tōvā jāre pōngsā māpyāre kā jāra. Tūrā chāchēn tūkā nībēmēdū tūkā rātū sēmūyā rāvū sū piyautā jāra. Nāsūrā piyāntuārē sū piyautā rāvē lī. Tākārē hū jīntuātārū piyautā jāra. Nhưng người anh ấy có nó biểu tỏa cho. Chẳng tỏa cho rồi bố. Ê là xin nữ rô ra. Nên là mà tía hát thâu nì rung. Tuy chung hà rết xếp biệt đặc khu vị. Tại vì đàm hát thú cha rết. Tuy chung nì đặc khu vị. Ê rì ở tuy chung ngu. Nhà nì khả yào đồ. Còn là. Nì ta nhà thả nà mà. Tía hát nè lông tuyên nè. Xin công sông nụ. Eri niya ga trekwa biro, miyaswabhyasi tware. Twa biro miyaswabhyayu karwa biyu, shikho ucha bi. Da niya ma thai biro, shen niroda ga miyaswabhyayu shauta. Pa shauta so, akku tuye tuye chau ni shauta. Nele rama, akku luwe, nadaviri yaulare chau. Turu shauta da ga,
xin nuru ra tui ra đi, nà tui ri bian tua ra đi, ê ra đi, a con nu tui ye a tui chung, a con nu mía sập sao sao đó, sao bi ra khá chá rô, bê con đi ra khu bê ra, rồi ra thu cha rê, a tui chung ra khu lu bi om hô bó nó, đủ gì là đấy, nó đi đấy mà. Đi lên là ra lấy thu cha đấy. Đi lên là bí đó. Biểu dụng lúc bí áo tỏa ra lấy thu cha đấy được bí áo. Nó đi xa ra. Ô, ở trên nắp ông ạ, nó đi ạ, đủ gì ạ. Đi bí đó. Đi lên, đi kiếm ạ, là lấy bí xí chào. Ở lâu là lấy mấy sĩ đồng sọ. Đủ rì yê ân năng ạ. Sư sá nà tê yá lâu gà sá vi đó. Tụi rồi nát đi ạ mà khá nai mù rè đủ ân năng. Đủ rì yá thà cô năng cô mùi rà. Nát đi ạ đủ ân năng chả rõ năng nè rè. Mùi ưu. Không mà về. Tụi rì sá yô nè tòa lè rè khá mà. Tụi rì sá yê ân năng đi ạ. Đủ rì yá mà khá nai mù rì. Năng nà về. Cô nằm mà hồ đệ khả chá rõ mà khả nè không? Ấn đủ nắp dì gà nắp đi hả? Đủ đi trí xây nhìn thầy bì ếng nì bì sổ rè chênh chá mà lạ lì xì chá rè. Lạ ra đau mà tử rò dì vè chê. Nhá sọ bì án xì lạ yào bì rò. Tì án nà chê nè, bì gòn nì bì chê nè, rà chàng lạ chá nàm nhá rè. À khu đi nà tùm ý đi hả rò. Xên đủ rò rà bò mà tà yó dân xì rà chàng. A khuyên là giá rẻ chạy mà cậu là chả. Đi khả mặt là lại chả. Mà nà bác cái cả sợ nát. Nát tâm y đi. Ây đồ. Thì hiệp xếp dịp. Tui dạy ở tui chỗ. Nát tâm y đi là rẻ chồng. Tui chỗ này chồng. Xin nữ rô đá gà. Nhá sắp giá gù. Sao đi. Xin giá rẻ. Phải đâu cứu tôi có mũ đi lâu đồ xin. Phải đâu cứu tôi có mũ đi lâu đồ xin. Ở đây mà nà bà cái cả nát sổ ra ổ xin hại mạng lệ. Thả đi mê gọn ở đó. Mà nà bà cái cả nát sếp phụ đề cứu tôi có mũ. Tị chân. À cháu đi áo tị chân. Phải nhà mấy phía thì cứu phía lại cháu sổ xí đi. Thì mà nó nát sếp đề sổ ra cứu tôi cả nhau sếp đề. Ở đây phải đâu cứu tôi cả nấu. Phải lưu yên ngay yết đi, phải lưu xây thá đi chọc, phải lưu lưu yết đi chọc. Tư rô hà, mà nà bà gái gà nạp xếp bí rô, khu lưu xoan xao mù đi, bíu nảy bà ta lê. Ông quý ta gà chọc mà yết lê đi chọc đi ta. Chọc mà. Mà nà bà gái gà nạp xếp bí rô, tư lê đi lưu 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 yết. Rồi bên lưu, cháu bình nó miêu cho lưu đi ha miêu tôi mi đi ha thế sống đó đấy cả mà nó bắt cái cả nắp phụng giáo này bà ta để được số ế là miếng sốt giá hoa ra ế là miếng phe mi ra xì lụp phe xì ra mi xì lụp phe xì ra nó muốn sốt đam tin này nó phong hóa sốt lại mình đam sáng chế đấy phong mua hóa đi ạ mình đam sáng chế thế chứ mà phong niu mà yêu nhau phong sửa ra càng ép giá yếu tạp sửa đi. Càng xin đi thì mẹ phong hóa xin đi mà. Phong nửa rồi sao? Cứ tôi có mù rồi, trông nét ưu à, mà trù giàu đi. Mà trù rết càng nê bíu nì rê tà rò rì à. Mà trù rết nì à thả nà rò xì gò xì à. Anh nông sửa yên, phá lâu lâu đá vẹp xin đi mà. Ta khá là mẹ bẹp bà sô sửa đi. Cậu nà lâu lâu mà cậu nà lâu lâu bố mì xíu rồi đi bố mà vết xúc này chẳng. Rồi anh lâu mà tu cháu nè tu, lưu đi à, tu xây đẹp, tu tà nàm hạp xây đẹp. Anh ấy thả đi chi bì rồi, phô mô hoa sợ là, em nhà gì bì xe lạ đấy. Phô mô hoa đấy à, em yêu bì xe lạ đấy. Đã khu nè mà tu đấy bố mô hoa bì xe lạ đấy. Anh ấy bì xe lạ ra hả, càng nhau bì xe lạ giả là bì xe đấy. Ở đó càng đi áo lấy khẳng thả rồi bố của, bố ngu lấy khẳng ở đó.
Sau đó, mà có mù áo đồ lâu đẹp bố gù rì à. Áo gù đồ chi chi mà mà lâu bì xuyên, bé yào đồ nghe yếp bổng yào thật. Ấn tù lâu chi chi mà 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 hộp hù, nghe yếp chá lâu mà chi mà lâu xuyên, trái sản bò yào thật. Nà lấy áo gù đồ, trái sản bò, thú khá chá rô, nghe yếp bổng nè xa yên, trái sản bò tất tà rì. Nghe yếp bổng chá rô, lâu mà tất tà rì. Nhà sư bây giờ hỏi ra sĩ đệ nghe yế sư ra, miết sĩ à miết ra lẽ sĩ chán đã giảm siêu, na cả tăng cha lẽ tăng lẽ sĩ chán đã giảm siêu, anh năng lẽ sĩ chán đã giảm siêu, ai đã lẽ sĩ chán đã siêu, thi tuệ lẽ sĩ chán đã siêu, alo hả khá ti ý đó, thu khá vui là na rệt về con, nó em đang khá ti để đối chiếu khán giả này là nghe yế. Thầy ông đi ra giá xa, tất cả giá cũng xí ra. Chẳng là tôi khá ở đâu mà xí ra, ở đây đi ra giá, đi ra giá. Sự chẳng là một mẹ này nên đi ra lưu sử lụi bộ. Đi ra sẵn là kết đá trả rõ tựa. Lưu rê lưu mất đá tỏa ra mẫu bệnh này, phí là gắn là chi bí rõ tựa yếu bộ mà, phí là gắn là nê rê yếu bộ mẹ nữ. Đi ra sẵn là, đi ra ế sẵn là, đi ra sẵn là. Ấy ra cái lông truyền thả ra, nó. Ấy rồi trái sản cho nó, ngay ấy lâu đó, tôi khá mới giáo phú. Thôi đó, tôi lấy em trả mắt tôi khá giáo đi, trái sản bỏ ra. Phải chăng tôi khá giáo đúng rồi, trái sản bỏ ra với chị. Trái sản bỏ ra, chị này nghe nhé mẹ. Cảm ơn em xíu, chị này nghe nhé mẹ. Đi, trái sản bố hoa ủ miễn sọ bia gà tê ưu phổ ra sạc án nà lâu nè nè tê ưu phổ ra xì. Yên nhà mê nhà khá đi gà, thô bà lạ khá đi gà. Yên nhà mê nhà khá đi gà sạ, chân nhìn sạ bia tê. Ngà lê ngà sạ ra vè, phá lê phá sạ ra vè, chân nhìn sạ. Mùi à lê mùi ưu miu ra vè, nó. Chân nhìn sạ rè, thô bà lạ khá đi gà, anh nè để con u, anh chị để con sao ra vậy? Tại sao mà luôn chân đi đi, ta ta còn ta sao để con đi, ai để con đi ăn xong? Con sao biết được đấy? Tôi nay nè, nhà mình làm gì? Con luôn ta biết sao chứ? Tôi mà thì luôn ta biết sao mà? Sao ra xí ra, nếu mô xú sao ra xí ra. Mà lâu, thô khá yếu lê. Tu rê, em á gong nê gong đuôi hình, thật khá tu bí án xá khá. Thá vô, yên nhá mê nhá khá rí khá. Thật khá rí chá rá đuôi á lê. Thì, bố gong đuôi gong ngá, tu rê nghe rê bố gong đuôi gong ngú xá vô, cháu nê. Thật khá, tu rê chí rê gong đuôi gong ngá, tu ngú xá vô, cháu nê. Đã khá ảnh con này chỉ để con ảnh con ổ xa vô cháu này. Ngày giống con ổ xa khá này, nó con này là xin xin xa khá. Yên nhà mình nhà khá rí khá, đâu là khá rí khá. Rồi trái sản bố à, đâu là khá rí khá rồi đấy mẹ. Trái sản này là trái sản chân nhìn xa yêu này mà gặp ủ, lưu đi khá xa đi đấy, đi thêm à. Lên nè đi, tôi biểu bí rồi, lưu đi ạ ta xa đi đi. Rồi, trái sản nhìn áo xa ra mà, phụ lưu ạ xa đi đi, chả đi mà. Rồi, tôi rủi ạ thâu khá, mình đã mát chi mà đi bộ. Trái sản bộ ạ, lâu nhau mù mù xíu, bí ạ ạ nè đi, mình đã mát chi đi, tôi rủi bộ ạ. Trái đạo bộ ạ xa ra đó, em nhé đang ngắm môn đi đó, đạo bộ Hungry Ghost lúc, tổng đề xí đi. Ngắm môn đi ra về, bây giờ mà xa tạo bế dụng này đúng không? Ở đây bông mô hòa đi à, à cú tôi chọn phía là bông mô hòa đi. Cú tôi chọn phía là bông mô hòa cho là lưu bông nụ, nạp bông nụ. Tâm ra chân này ngồi chân nụ, thú chá rè, ý chân đi ra rè bông gô rì cho là mạ bông nụ. Ở đó, em yếu sống mê, yếu sống mê, cô lâu đẹp cả nhẹ, tay anh đã dạ. Tụi hạ có nhận tư gì bộ giáo trả. Ở đó đi mà xe nữ rô đạp bê ra. Xem phía rồi.
အမျိုးသမီးတယောက်ဟာဘယ်လိုကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေကြောင့်မနာပါကာယကဘုံရောက်ရတာပါလဲ။ဘာတွေလှုပ်လို့ရောက်တာတော့ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားဟောတယ်။နေရတာနဲ့အမျိုးသမီးတယောက်ဟာဒီအချက်၈ချက်လိုင်းနာပြီးတော့နေထိုင်တဲ့အမျိုးသမီးဟာဒီအချက်၈ချက်ကို တတိယမတိန်လိုက်နာပြီးတော့ချက်သုံးသည့်အတွက်သူဟာဒီဘုံကိုရောက်တာလို့เนาะအဲ့ဒါစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့အဲ့မှာเนาะအချက်ရှိချက်ကသီလလည်းပါတယ်ဒါနလည်းပါတယ်တမန်ဘဝမှာမိသားစုဘဝမှာလောက်ကင်တာတွေလည်းပါနေတယ် အဲ့ဒါစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတော့ကုသိုလ်ကောင်းမှုရှိလို့ဖြစ်တာကြီးပဲမဟုတ်ဘူးเนาะအဲ့တော့သတိထားစရာကစိတ်နဲ့ကန်းနဲ့မိသားစုတောင်းဝန်ချေချေလောဘနဲ့မဟုတ်ဘူးဒေါသနဲ့မဟုတ်ဘူးဝတ္တရားချေပြွန်စွာနေလို့ရှိရင်လည်းပဲဒါကုသိုလ်ရတယ်ဆိုတာအတိတ်ပဲပေါ့နော်ဝတ္တရားချေဖို့လို့ရပေါ့အိမ်မှာနေပြီမဲ့လို့ဝတ္တရားချေပြီးတော့ မြတ်တာနဲ့နေတာဟာကုသိုလ်ရတယ်လို့သူတို့ဆိုလို့တဲ့အတိတ်ပဲအဲ့တော့ရှင်မျိုးကိုတစ်ခုစီခွဲပြတဲ့ခါကျတော့မအားလုံးဆိုနမတ္တကမြို့သမီးတယောက်ကိုသူ့ရဲ့မိဘတွေကနေပြီးတော့အိနောက်ရဲ့သားချပေးတယ်ပေါ့နော်ဒါအိနောက်ရဲ့သားကြတဲ့မြို့သမီးတွေအတွက်ကြီးပဲပြော မျိုးသမီးမိဘတွေကကောင်းကျိုးချမ်းသာဖြစ်ဖို့မျှော်လင့်ချက်နဲ့ကိုယ့်ရဲ့သမီးကိုအိမ်တော်ရဲ့သားချပေးလိုက်တယ်တဲ့အဲ့လိုအိမ်တော်ရဲ့သားချပေးတဲ့အမျိုးသမီးဟာကိုယ့်ရဲ့အိမ်တော်ဘက်ပေါ်မှာဝတ္တရားချေပြုံးမှုရှိတယ်ဝတ္တရားချေပြုံးစွာနေထိုင်တယ်တတ်တဲ့ချက်တော့ ဝတ္တရားခြေပြွန်တာအဲ့ဒါဝတ္တရားခြေပြွန်တာနဲ့တည်းပဲဒါကုသိုလ်ရနေတဲ့သဘောရှိတယ်ကိုလိုရမယ့်ဝတ္တရားကိုခြေခြေပြွန်ပြွန်လှုပ်ပြီးတော့မေတ္တာနဲ့နေထိုင်နေတဲ့နောက်တစ်ခုကပါရုံဆိုရင်မိမိရဲ့အိမ်တော်ဘက်ကကရုကာရောဖြူပြီးတော့လေးစားရတဲ့အမေရုအဖေရု ရောက်ခမပါလေခုခေပြောင်းမယ်ဆယ်။အဲ့နောက်မဲ့ရဲ့မိဘတွေသူကိုယ်ွယ်တဲ့ဖာသာအဲ့ရအရေပေါ်မှာသူဟာတလေးတစားကိုတရားခြေပြွန်စွာဆောင်ရွက်ပေးတယ်။ဒါတစ်ခုဒါဒုတိယမြောက်ကုသိုလ်တွေ။ဒါဟုတ်လူတွေကကုသိုလ်စင်နေတော့မထဲ့ပါဘူးတရားတွေက။နော်။ ဝတ္တရားခြေပြွန်စွာဆောင်ရွက်တယ်။နံပါတ်3ကအိမ်မှုလုပ်ငန်းတွေနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါမှာသူဟာလှုပ်တတ်တဲ့၊ကိုင်းတတ်တဲ့၊ချက်တတ်တဲ့၊ပြုတ်တတ်တဲ့အလုံးအတွက်စီမံခန့်ခွဲချက်ပြုတ်မပြင်းမကြီးအိမ်မှုကိစ္စတွေကိုလုပ်တယ်တဲ့။ပြောမှဆိုရင်ဒါလဲကုသိုလ်တစ်ခုပဲ။ကြည့်ရလား။ဒါကကုသိုလ်လို့မထင်ကြဘူးလေ။ သူလုံးဝမဲ့ဝတ္တရားတွေကိုသူခြေခြေပြင်းပြင်းလုပ်တယ်ပေါ့နောက်တစ်ခုကပါတော့အိမ်မှာကိုယ့်အိမ်မှာဝိုင်းကူပြီးတော့လုပ်တဲ့အိမ်ကခိုင်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလှုပ်သမားတွေရှိတယ်သူတို့ကိုအုပ်ချုပ်တဲ့အခါမှာတဲ့လှုပ်ရင်လှုပ်သလိုမလှုပ်ရင်မလှုပ်သလိုခွဲခြားသေးတယ် အလုပ်ကြိုးစားရင်ကြိုးစားတယ်လို့အလုပ်မကြိုးစားဘူးဆိုရင်မကြိုးစားတဲ့အတိုင်းတာခွဲခြားပြီးတော့သူတို့ကိုပေးတဲ့ကံနဲ့မလုပ်တဲ့လူစုပေးတတ်ပေးပေါ့လုပ်တဲ့လူပို့ပြီးတော့ကိစ္စဆိုင်ပေးတယ်နေမကောင်းတိုင်မသာရှိလာလို့ရှိရင်ဟို နေဝင်ကတော့ကောင်းတယ်မသာရှိလို့ရှိရင်သူ့ဆေးဝါးကုသပေးတယ်ပေါ့ကိုယ်ရင်းကလူတွေကိုနော်
nếu không thể mình ta xin lỗi xin nè khuyên nhật đi bê bì rồi nhà đà mù thả rồi tu nè đà nè lâu phải lâu bì rồi nhà đà mù đi bìu đi nó em mà xa xe à tao xe à xin nè nhì rưu nhì mẹ khuê hủy bì rồi bì rồi thả rồi đà hù lấy cú tù rồi bìu ra thả nà tùm ịp xin phù yà rồi thả rìa lấy cú tù rồi ịp xin đi thả rì hù lấy yù yà lâu rù sò bì rồi cú tù rù rò mù thê nhà hù thả lấy cú tù bì rồi nó nằm bên ngã rồi, cuối vậy ai nã cả, à bây giờ mà tôi bị lâu lâu bị sao vậy là cái này, người chết trên nã, ông sợ bị xì rượu, mà khô mà quên mà thấy mà chẳng, mà đau mà sâu mà, coi ai nào về mà đi à, để bọn khô phải trả rồi, đông sâu nã rồi mà lâu phải nè. Tu ha, đi đi cha cha, sinh nết đi cha, xem anh khăn quay bi rồi, đây nà luôn rồi tôm phiu đấy, cha là để bi si, thấy đây sao sao đấy bố, tao sao luôn đấy, si đấy gì, ó khăn này cái tên sao luôn bố, si là đấy gì đi, biểu biểu mình đó. Trâm anh này xí bê thả rồi. Cái tên này xí bê thả rồi. Lê rê mà dê tên. Ở đó lưu, xá là rê bê xí hù, bèo bèo mù bê xí hông tù ạ. Xí bán xó hê bê rê. Ở đây ngã chạy gà chí rê mê xí. Đã, ế nông bê, xa ní dê mẹ, lại nà chân tông hà rê, tàu ngô đê á vệ đá. Tù yê tàu ngô đê á hô tù chê bê hông lô đê nô, trô xô lô rê bô. Ấy đi đâu đi hả chế biến nhé hả? Thu chá rồi cú tù chí bà hô tỏ lại về. Thả cú tù về. Ấy biết kém bí rõ. Mẹ bó mà, mẹ mẹ đá đá, mẹ đá thả bí rõ lâu thạp xe đủ. Mẹ đá nè lâu thạp xe đủ, đá lại cú tù về đủ. Thu xô lù thế. Thì ngài chế cả, thả yu yá. Ngài chế bếp xe đủ. Nó trở nên mất sâu chả rõ. Mà nó bác gái gà nà tùm yếp sư phụ. Đã chả rõ, bà đá yí bè gà sân nơi lạp chán. Nó. Phía hù cú quê rê, đía hù cú quê rê, tăng hù cú quê rê. Phô răng tử năng kí sá mi, trăm răng tử năng kí sá mi, tăng răng tử năng kí sá mi. Sẽ răng nà tố mạ gù cú quê sĩ kát tù phí đê. Rá sư hình nó bà đá chá rí áp lù lộng. Phô đàn tử năng kí sá mi, trăm an tử năng kí sá mi, tăng an tử năng kí sá mi. Phía đi an tăng gà, cú quê đại đề yên nạp yá gù, cú quê đề sĩ kát đề. Tử năng kông tí đề bó, sô lù đề bó, đà nà mát chọc. Rà bố rà bó tà mô hôi nô bố đàn tử năng kí sá mi, trăm an tử năng kí sá mi, tăng an tử năng kí sá mi, rô bá mạ mô phú. Tô tô, tu cố về để bố của tu lo con số lưu xin đó thay lấy đó chú xin mà đó tu lo con ngủ cố về để xin đó thay lấy đó chú xin mà ví dụ lấy nãy trên đầu này địa cả con này trên địa số này về chú xin mà về đó chú xin vừa biểu rồi mà tu lo lấy chú xin này này bố nào đó khu à nãy mới con già rồi bảo nó cô chiến tì là đẹp dễ sống này, ấy là đó, tì là vậy nhau lại, ấy đi cô chiến tì là sao đó, bà ta già về phía phía, bố ra bà ta về phía phía, đó cô chiến tì là, thì cô chiến tì là ở Russia, bà nói thế, tụi mày đã đặt chân ở sông à mày, tụi mày ở sao mà đi ở dưới đó sông à mày, cả mấy tụi mày sao sao sông à mày, mua đồ vào sông à mày, tụi ra mày đi ở sông à mày. Ấy đi sống chế mũ ngài ạ. Mà sống yên tu ạ trú sẽ ai phải lý đá. Nói gặp ạ, giá số mũ sẽ đá bè. Lưu yê ưu rì mà,
tôi tài nhân đó biết mà xíu, tôi tài nhân biết xíu rồi, lúc u bưởi ra đã khỏe ra, bà đã đi ăn, nhà sáu bây giờ hồi đi ăn giờ bắt đầu tát tát chửi luôn, bà đã đi bà đáp xong rồi, đó, tôi đó tại nhà chỉ nằm chửi tát phu bò, tôi ở gần tát tát này, tôi ở ngoài tát tát này mà chửi bò, anh đó qua bây giờ nào muốn đi xí, ta mà bố cô đi học tát tát này, cô mì phi tát tát này mà chửi. Tâm mà phụ thu sinh đi học tất cả này, giả hẳn đạo bố cụ tất cả này mà chú giáo. Cô chân thì là sĩ đệ bố cụ tất cả này, cô chân thì là sĩ đệ bố cụ tất cả mà chú giáo. Mà chú ra bà, mà chú ra rộng sọ, chú bí ra, mà chú ra bà. Bố bí rộ, biết chí đệ. Tất cả này bố cụ à, cô chân thì là con lì lì, y chân sĩ lì lì, tất cả bố cụ mà bố bí rộ, biết chí lì lì. Đó rồi, tất cả bà chạp bà này. Bà bà chào bà. À lâu tu rê sở đó bà bà mà chào bà. Nó. Ê nó. Phải tất bà cô mà mặt ta phú sào nè. Tùm nhá bế sĩ gù. Bà rô mà. Ồ. Mà bế bế nè. Tùm nhá bế sĩ gù. Lê yu ra. Nhá yu ra. Khô yu ra. Khô mà lâu phú sào nè. Cá mê tu mê sá sá ra. Nó. Cô nè tía huyên. Lê thả thả rê bố gùm hô đê bố mà. Tòa bí rô. Sát sáng mưu lâu thảm mất xíu, sáu nế. Bú tà hoa ra tư rô bá, chú biết bia đó áo, lê ní lê bia bia ra mưu mất xíu, sáu nế. Ây yá tê sá mưu yá xí vá tàu sá ra mất xíu, sáu nế. Thì sáu chế mưu ngá yá ngá vá tí lạ. Ây rí ngá vá tí lạ, sáu nế khu tù, gạt nà mát khó. Nó, nam mắt sĩ chả rõ, phá rõ sư. Sĩa yô rệ tù ạ. Ê mà nì rệ chê mà. Phật tư bò mà vẹp sĩ phí. Chân rõ sĩ tì đô khó rõ bọt nó. Chân rõ sĩ tì. Á lô bò mà miam nhạt đá ra, xê rát đê. Phật tư vẹp sĩ phí, chúi chân nè, mùi chân nè, bê chân nè, xê xí rê. Á lô bò mà miam nhạt đá ra, xôn lô đê. Eri sai đa gà rô, lòng mòm nhá đa sai đa bò. Cô ta tố mê sư rê, mì sư rìa đe yá kèm bì rô. Á lô hôn đuệ, khuê vui bê nai nè sai đa bò. Đá hô sá khá vò đi, sôn lô mù sì rê, trô sô lô rê. Sôn lô đê, sôn lô đê sư rô bà rôn sư yá. Cô đuệ tàu mà sôn lô đá. Cô sá mê hà tàu, tùm yá hô bê rê sá, đá sôn lô đá khó rê. Ấn đi được sân lô mù bò. Rồi xa dây ảnh tạo xe ảnh này bắt đầu bì rô. Ấn đi được sân lô bì. Huy kết ra mạ lạ mì sĩ rì nà sĩ đá tà ạ khá rà ạ sà vật đà đi. Mì sĩ rì ạ sĩ kèm bì rô ạ mạ nì rà. Ấy mạ nì rà chì mà mì sĩ rì ạ đi ạ mìa nì rô xì. Đà rô mì thi nè, đà ngà hà, đà vô tù hà nè sò bì rô khuê thà. Mà kà nhau. Đó chú mà, cô cháy đá cô ở xoay xe chế đá rè, mà chú ý vô chán ảnh lưu đi, đá ngá đuệt xoay xe, ảnh lưu hàm yếu hà xì tí rè lì, ảnh lưu mà lâu phú, á lâu ổng đuệt. Á lâu ổng đuệt, tu rù vè, xá rà tu rù vè, xên đàn tu rù thá rè. Ế rà, vui kết đá mà làm mê xì rì nà, xì đá tà gà rà hình sao tà đi. Ê mà nì rè khá mà, sau đó đâu đó khoe cha bị rồi mà lâu phu con tu rù thà rồi mâu đa sa cả rồi nam yếu là mà lâu phu ó rồi đa mu mà thà vậy này lâu lâu chỉ sống lâu đấy bị để cái này sinh cả tuổi dậy mà bảo luôn sống bây giờ đã bảo đi đã rồi tin ra bị rồi biểu là sẽ cho bị đó là sự thực hiện đấy. Sẽ cho bí đồ lê sĩ tư sá, à bê kàng helping hand ngô bió rá, nó. Khi bên hand ngô bió chân bió, helping hand. Tu mía gô, bí thắc kain đặt. Tu lê gà bè rô mạ bián bí rô, bián gô thảm xíu. Tu mía xí à yú rê lê mạ bú bí rê lê. Bí rú bí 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 bú, tu hạ sẵn nè mạ. Ê thê yáu lạ lưu xin bí mê chui mê. Nam yếu nì rạm lâu phù ạ lô. Bí vô yá, sinh niệm sinh nì rạ lạc gô, sê chó bí đô lạc sĩ tù, đô tiên ra tông nà.
ê tu miá ta cô ye sát sẽ tát đát đát du chả lo bay lo hì ta ba ni để tuy son nó lệ sĩ du sa ấy được đâu na nó tuy bề gì phía gì mà bề gì phía gì tu miá ta hiện đã tuy son nó lệ bề thì anh lấy sĩ gì phía gì mà sĩ gì phía gì tu miá cô bề để cái này sẽ là du à bây giờ ba ni sẽ cho biết đó lệ sĩ du phiêu sinh này lệ sĩ du tan sinh nó lệ sĩ du đồ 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 để bây giờ English đâu mà helping hơn so anh em tự ba phải em nhớ khuyên gì đặt đấy lấy gì thì bố cũng sẽ để đấy, vấn đề cả là đó, bây giờ cái là bố mà tôi sẽ biểu đấy, chín năm đấy, năm nay ông mất trống, bây giờ cái mà tôi chín năm đấy, xa xa nhớ cô rồi bây giờ là đau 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 là lười đấy, mà lấy cái gì mà xí để cho chúng ta, nó ăn được bia là để được số lượng cái bố. Thà na tăng vi ba cả rồi đó, xả ra để bị siêu bi để vui bi để khoe cha để, ai đi bỏ mà tôi gặp nhiều mũi đấy. Bây giờ mà đi học thêm sao u, bây giờ mà ngã trượt số vi đó mà tháo u, alo nhà vui vi đó xả lấy gì đấy. Ai làm nhiều việc đó, nó, ai làm mấy sự việc kinh sự vi đó ai mà ní đấy, ní thà được cứu đấy. Ai là cái năm mươi. Rồi ngáo thì là lâu nay, phải đi ăn đàng ngày nào đó mà xí cắt đấy, ta ăn được khu ngáo thì là lâu nay, ta ăn được khu, à bê cái gì vô đấy, ta ăn được khu. Alo bao nhiêu đó, sáu khu. Thì, Indonesia ở địa cả ngáo khu. Thì bây giờ tổng cụ, cụ tổ bây giờ tổng cụ. Anh đưa ra vô đi ăn chế biến mũ ra gà, ngã khu. Thì anh đi tất cả nguồn ngã trắc khu, ngã vã tì la gà trắc khu. À bây giờ anh yếu ra trắc khu, thì tổng cụ ở đó, cụ tổ xóa thiên xá. Hồ bây giờ ở đó, cụ tổ yếu lưu mình thiên xá. Thôi đó, em yếu tâm ý đi, ai đánh lại nà ra sổ lô xin. Chết sĩ chết, biết chúng ta. Ở đó mình sẽ bây giờ, nữ rộng đá này, khu biểu này, chết sĩ chết này, biết chúng ta này, miêu tâm ý đi hả này. Thì bó gà tí xong đó là xí, thì cụ tù sĩ miêu chọc, thì chết sĩ chết chọc, mà nà bá gái gà xô rè, nà tâm ý bó gà yếu bà rè. Mình sẽ bây giờ, ảnh lúc khó rè. Nó bảo cái gì cả, để mà nó ra đi vùng giáo đề luôn, rồi khó ra. Rồi quý ta khá giáo tỏ ra lại, ra lại phía này. Họ dù, nà rồi bây giờ, tu ra đá nà vậy lý. Nà rồi bây giờ thế đó, ấy nế mà nó ra đi vùng giáo phụ tỏa đô tỷ đại, đó sẽ nế nế. Quý ta khá cho đó, để mà nó ra đi vùng giáo tỏa. Rồi quý ta khá gà tỏa, thì em ngay ra đến biết xong. Tu miêu ta cả bà ta cha, quý ta khai miêu ta. Chia ra tây đoàn nam mê mà bố, nam mê mà bố. Sao không mà lâu đề bố của ra, nào bài bố ra bà ta phía toa đi. Số ta bà ngã ra phía đi à cố quê dùng hô phụ toa. Bí khả ra. Tu rô miêu yêu à bí khả sở bà rẻ mẹ ra. Quý ta khai yê. Hồi đi. Chào khám áp bè gà, nà mê rìa, mì kà sở rè rè gà lòng bà rè tà rò mẹ mẹ. Rau vĩ tà khá rò à, thì chè đi nè bì dò nù, tù hà, mà nà bà gà y kà sở rè, nè bà nà rà đi bông, yào bông nhá. Ê rà ngù, mẹ sò bè gà, kà rà bông nè thạp hò rè. Nó, cú cú, sà vô nì yì, bí thả rè, quý ế, ịn đông bè, bò mạ rè. Tù gà, chú chú sá giá, lâu tên lâu đại đại, lâu bí rè. Nó, cú bò mạ, vô sá rè giá sinh nè, sá giá yá, chú mùi sá chó đá rè, ịn đông bè cú, bè rò mạ, thén tê yếm yên dây, mà sá sá mù rè. Bí mẹ gông, bí mẹ mẹ, đeo hà,
cô ấy ấy nói với cô bây giờ mà biết tiền bây giờ ô biết biểu ra miêu sĩ vũ đấy tu ở lề biểu đấy bố cô đều là qua lại bây giờ lề xa đấy lề xa đấy ô không biểu ra xin biểu đấy chưa mới ra xin chưa biểu đấy tôi xin lỗi đấy ông thầy cả na là ta tình nghĩ đã bây giờ na lúc nào bây giờ xí đấy đấy nào như cái sản lúc đấy khám ạ bí mù mà xí vũ đấy ấy mà lâu lâu đấy bố cô đi cô alo ngủ organize công an lâu đấy đấy alo ngủ suy nghĩ thà này này ấy nào bây giờ xây đại nhà nó xong bì đấy tôi sợ với bí đó anh ấy này bây giờ xí đấy sao sao để đấy, ở đây luôn, anh nói mà, thì quốc gia chế biến này, biểu tượng điều hòa đấy, mà na ba na ma đi đi qua giá trả tao qua bây giờ đi, ở đây luôn quốc gia chế biến này, cứ tôi không muốn biểu lộ đi ra cháu, tu ha, na ba số đấy, na ba cái cả số đấy, na bộ ngũ chế này này được. Nhớ sao vậy đi đâu khó ra rồi thì tôi đang đi ạ yêu yêu xin xin đi vào tan đi ở đây mà đi thay nhà đây cả mà bỏ qua mà đâu nè đâu bằng tiền sơ sơ này cả mà quốc gia chỉ biết mua hàng đấy về đã mít đã nè bằng tiền sơ sơ lâu xí mít đã mà biết đi trả lâu xí thà cứ tự nhận đi đấy sao chứ? À, thế cái đó là sao mà đâu mà phải yên tuổi đã đi à? Bà đâu thôi. Mi đa số bảo là đi đấy bao nhiêu thì à? Mi bảo mà thà đấy mi đa, à phi bảo mà thà đấy mi đa, chín nhị biếng là bảo mà thà đấy mi đa. Ở đi mi đa đi này, ví dụ sáng sớm yên, ở đi cứ tự à, nãy bây giờ yếu sinh này mà đấy, lúc đó số thà chỉ đấy. Hồi lúc đó còn mua gì lâu thảm hậu phụ. Đó. Ở đây lâu đi nè đọc mà về. Nà bì sửa ra có thứ đi bông sửa giáo này mà rè. Thà cú tù yê chú hà. Thì rồi xí rè sửa ra bố. Rồi. Nhớ sắp yên hà. Lô cô đưa ra đi án hò rạm hậu phụ. Nê bà yêu chồng đi án hò rạm hậu phụ. À chê gái án hì sạ bì rò. Lú chinh hồn nè. À nhì nê thai mô. Lúc qua mà biểu xuyên chăm yêu về ai ở đây bố mua phía ổng nhớ sợ bây giờ là nhuận số mà ra phía đây. Thế chào Phú Rá Vá Thá Mí Thá Sư Rí ế Phá Hoa Há phía ế số mà đại nế thầy nhà mẹ sổ rô xí ta ở đây bố mua mưu ta ở đây mưu xem bế mưu của cháu mưu bí rồi cú tô có mưu liều trô tệ lâu mẹ sổ yên thì để trô tệ là để cú tô cháu trô tệ là để chỉ niệm yêu điều giả này nào sống mà nay bạn nhớ mau biểu vô chú dài này về thì anh này đã xin đẹp vì nay bạn theo tự xem lại xa chỉ toàn này này rồi cứ tôi cần sửa ra ha anh lưu gì đang gì bây làm yêu để đào mà hậu phe này phá hoa mà tu mới đạt được mà lúc sửa ra đây à bây giờ là sau khi em về quốc gia này này đi thay đổi đào mà về có những thứ đi vào nhau này nè, sợ là mặt ta đã yêu bi đó, à có ông dùng chế ông, bảo mà chưa ra ở chỗ này nhá, bà dễ cũng đi.